and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amos, went to him and said, "This is what the Lord says. Put your house in order, because you are going to die. You will not recover." Kasifundele ke esiXhoseni. Ngalo mihla wayesifa uHezekiya ezakufa, waya umprofeti kuye uIsaya unyana kaAmotsi, wathi kuye, "Utsho uYehova ukuthi, yolela indlu yakho, ngokuba uyakufa wena, akuyi kuphila." Asikwesi isiXhosa ngaphandle kokuyolela indlu yakho. Ngelo thuba ke ukumkani uHezekiya wahlabeka waza wagulela ukungabikho. Umshumayeli Make ba. Kwenzekana kuKing Hezekiah wahlabeka wahlabeka wagulela ukungabikho. ukungabikho. Yes. Umshumayeli uIsaya unyana kaAmozi waya kumbona waza wathi kuye, "Undikhoyo uthi, lungisa imicimbi yomzi wakho ime kakuhle, kuba uza kufa awuzukuphila." Lungisa imicimbi yomzi wakho ime kakuhle, kuba uza kufa awuzukuphila. Le kumkani kuthiwa yahlabeka yabe selidibana lo mprofeti. Bonke abantu abalapha bayazi uba xa uya kumprofeti ulindele uba atsho uba uzophila nini, anithi? Nangoku most yabantu abamnyama bayabathanda abaprofeti. Nangoku abantu abaninzi bayekile uzibiza ngabefundisi, bazibiza abaprofeti because bayanazi uba niyathanda ukuyohlolwa. Niphume emagqirheni asemakhaya niye amagqirheni asezicaweni. So lo mfo ke yena ube nenhlahla yokuba khange aye kumprofeti, ngumprofeti oze kwakhe. Xa efika umprofeti utsho indaba ezingalindelekanga, uthi awuzuphila, uzawufa. Into mawuyenze, lungisa imicimbi yomzi wakho ime kakuhle. Ithi ngesingesi, put your house in order. So ndifuna ke ndizothetha kancinane, okay, ndizothetha Mamods nomkhaphi wakho nabantu abalapha ngetopic ethi family heroes. Family heroes. Amagorha emizi yawo. Family heroes. Into endiyiphawuleyo kukuba sinabantu abaninzi esibabiza ngeheroes because abanye emisebenzini bayagqwesa bafumana imbasa, bayagqwesa abanye ezikolweni babe zi-top achievers, abanye bayagqwesa ezicaweni ngokucula, ufakaza nokushumayela. Kodwa inqabile into yokunconywa kwabantu abangamaqhawe ngokwemizi yabo. Make sithetheni inyani bantu bakuthi. Imizi ngokwekhona. Okay, make siqale sichaze umzi kuqala. I-components zekhaya. I-components zekhaya zintathu or zine. Xa kuthiwa this is your house, sube kuthethwa ngotata, umama, abantwana kanye ne-shelter okanye resources, zinto eziyi-4 nangaphezulu, kodwa ndifuna siqwalasele ezi ziyi-4. Xa kuthiwa nantsi family,
Kulindeleke uba kule family kutata kukho mama xa befumanekile abantwana ibe ngabantwana abanyanzelekanga bafumaneke. Then ibe sele iba iproperty indlu ekuhlalwa kuyo ishelter and imoto ndizibiza ngoba iproperty zonke ezo zinto. That is zizinto ezingebobantu. Now uba niyaphawula ningavumelana nami into yokuba iifamily ziphelile ngoku in that order. Ifamily ngoku iba ngulo muntu ozeleyo nobuzele kanjani nobuzele nini. Anipha ulonto kuba ngoku kuzalwa noba kanjani, kuzalwa noba kunini, kuzalwa noba kuphi. Umuntu uzozala lo mntana amshiye kugogo aphinde ahamba ayozama omnye amshiye kugogo aphinde nogogo nawe uyazala. Nogogo hayi kaloku kanti ugogo andithethi ukuthi umuntu omdala ndithi ugogo walo mntwana. Kuyenzeka lokube ngugogo wamntwana una-30 nawe uyaqhuba ngapha umntanakho uza nabazukulu nawe uza nabantwana. I-fiber ye-family iphelile. If you are talking family, kangaba beke ndangutitshala for 10 years esikolweni. Hey, ibingumhlola ndiyeke ngo-2015 ukutitsha. Ibingumhlola into ebesinayo xa kuthiwa yi-parents meeting. Xa kubiza i-parents meeting kuvela abantwana ubatitsha. Bazi i-parents abathunywanga. Ngonina babantwana sibatitshayo because I happen to teach grade 4 to grade 7. So ngumhlola into ekhona paphandle ayikho into ekuthiwa yifamily ngo into ekhona ngabantwana abazalwayo bengazalelwa efamilini elolu hlobo ndilutshoyo. Family nomama notata. Umntwana ozalelwa eluthandweni lwenyani ongazalelwa kwinkanuko. Abantwana bangoku abazizwi results zothando neplanning. Bazi results ze-last. Kuvele kwarhalelana abantu ababini i-male ne-female balala kwaphuma lo mntwana. And ababethelwana nguwani aba bantu aba. Uphalo omnye uhleli nathi apha unabantwana akabazi noma badleni nje bandithetha ngefamily ngoku. Uze kule birthday naye uthi uzocelebrate ukuzalwa komuntu kodwa okwakho ukuzalwa kulihlazo. Kukho amadoda ahamba emithisa kwanto inxiba iskate. Kukhona nezinto ezinxiba izikate ezimithiswa yiyo yonke into enxiba ibhlukwe. And apho niwes khona nivele nibenzela i-birthday yaba i-baby shower abantu. Kwenziwa i-baby shower yomuntu oqala ifamily ngendlela engena order. Kuthiwa ithi itekisi yethu apha put your house in order. So i-house eqalwe ngenxa yenkanuko it won't be easy to put it in order. So ndizofuna ukuthi ke kule birthday kaMamoza ake kuphume kubantu ebebe in attendance yabulisa kubantu abangenayo you are welcome. Make kuphume abantu abathi sizoba zi-family heroes. Sizoba zi-heroes ngokwasefamilini. Ayincedi into yoba nemali ube ne-degrees ufunde ube necawa kuyo kanti ifamily yakho yi-mess. Abantwana bakho bayazisola ngokuzalwa nguwe because wabazala carelessly. Ithini itekisi yethu put your house, you know. Uyabona abanye abantu apha bangake bafe abantwana babo abaziwa uba bangaya kubani kuba lo mntwana wazalwa ngemini eyayibizwa ngoba luthando. Kwangelo thando laa nto leya because alukho uthando apho ngekho mtshato. Apho ngekho mtshato kukho inkanuko. Kodwa ke ngosithi sobazele ke ngwabantwana ndithi ubazele ngaloo ndlela ubazele ngayo but put your house in order. Awukunconywe man that you are a good family man, you are a good father,
You are a good mother. Kukho abantwana nangoku xa kuthiwa yi-Mother's Day intoni le nto yakhona? Ne-Father's Day. Bayalila because unina wavele wahamba elala nje akazi noba utata wadibana esheli. Xa ebuza umntwana ngubani utata uthi mntanam andazi kodwa endiyaziyo kwakusesheli kona. Ewe ndiyacinga uba ndakufumana ngalaa mini yasesheli. And ubuke wathethe izinto ujonga nje umfundiso wrong because uyazi ngexesha lakudala ndike ndayicawa ngexesha lakudala xa kuzosikelelwa umntwana ongazalelwanga emtshatweni beqale kusikwe ugogo lo wakhe kuthiwe gogo uhlobo lini lomzali uba umntana akho azale ebengagwetywa laa mntu bekuzanyelwa ubingathi qheleke ibingathethi ukuthi akazulingena izulu gogo but kukhupha istatement in the society ukuthi akuzalwa kanje gogo uyabona nomntana akubethwa gogo apha actually kuxelelwa umntwana ukuba sitsho lento ngomamakho nje buzele kanje ngoku nenza ibaby shower ngoku and ndiyayicaphukela la baby shower ndingaqhoba impama zonke ezazidengezi zikulanqalo le yenziwa kanjani ibaby shower yomuntu orongo bathi abantu ibaby shower yenzela umntwana bayexoka umntwana wenzela ibirthday umuntu owenzelwe into umbona ngoba abe ne-reply okanye ukhona umuntu okwabona umntwana e-replya kwi-baby shower ukayibone kona umntwana i-baby shower yakhe kusho ukuthi yenzelwa abantu yenzelwe esidenge kuthiwa well done for being wrong, well done for destroying the family structure. Ngoku eyona uyibonayo abantu badala banentshebe ezimhlophe njengami abafuna ukutshata because lento yokuzala ungatshatanga seyideya i-order of the day. No one cares, no one corrects anyone, everyone is okay with it. Nomfundisi xa ezosikelela abantwana kangaba nami ndizoqalisa ndiqanda imthuke lo ozeleyo sibe sesimsikelela lo ozelweyo. But we have to make a statement. Uvela uphalwa ifamily kugcwele auntie nomakazi akwendiwa kule family. Kuyazalwa. Hlala nomalume nomalume badlwengula abangoku not bonke. Kodwa niyalazi ulinsi nomalume luyadlwengula and lento yokuzala ungatshatanga imbi because uvela uzala ungatshatanga uzala umncinci una 15 uvele uthi xa una 30 uvela utshata. Kusho xa uzala xa utshata una 30 umntana wakho una 15 uvele wendele endodeni elihedeni kube wes indoda ivele enele nguwe ifuna umntana wakho because ayizalani naye. And I'm sure niyazazi ezo scenarios zabantwana abamithiswa badlwengulwe zizitep fathers. Banqabile noba bakhona abadlwengulwa zi-biological bakhona kodwa abafani naba because umuntu xa sengenwe kurhalela umuntu engene ngumoya udlwengule engenwe inkanuko uzama sonke isizathu esilegitimate for ukuba amoshe lo mntana. So uphalba and umntwana odlwengulwe efamilini i-family members ziyaloyika ihlazo kuvele kuthiwa hayi mntanami uyexoka umalume wakho akudlwengulanga kutsho noba into because kuthiwa le nto izophelisa i-unity efamilini kugcina ifamily at the no one cares about family and no one says anything against izinto ezelwa nefamily. Kutsho ukuthi thina singamadoda ake siye kuhambe silala lapha amadoda lapha ungaphindi uyenze because umosha eyona plan eyayinhle kaThixo ifamily insizwe ezilapha phandle and ndisho ndiyacinga abantu ngomantyi magistrates, judges, social workers and many people who deal with these things is more real to them because ukufika abantwana efuna ababahlolile pha bedlwengule because we don't care about our families.
Ndike ndive baba nenye into ekuthiwa funeke ndibashiye abantwana nike niyabe nizikhuphe nomyeni wakho. Basho bathi abantu amen. Nizikhuphe nomyeni wakho kanti abantwana sebebe distraction nini. Because abantwana fanele balinde bazohamba ngenye imini bayokwenda then nishiyeke nihleli nobabini xa niyindoda nomfazi. But lento yokuba nabantwana abathanda ukuhlala nabazali uba niyayiphawula loo nto. Bathanda ukuhlala nabanye abantwana. Nabazali abafuni uba involved kangako nabantwana. So ndithi ke namhlanje ake sibe zi-family heroes. Sinabantu apha eBhayibhelini endizoba quote abathathu baninzi bona, but I'm going to quote 3 family heroes. Abantu abanconywa ngenxa yendlela abenza ngayo kwiifamily zabo. Nomama uModzi kapha emva kwami. Ndiyamazi uyathandaza ngefamily yakhe, siyanqwena nathi ukuba ifamily yakhe isindiswe yonke, because umuntu ongasindiswanga efamilini uyinhlungu. Because umuntu xa umthanda ingathi ungaba naye kwindawo eright nakwelemimoya. Uthi naxa ufika kwelabafileyo ningohlona ukufa. Because uba omnye uliyedeni omnye ungumzalwane ukufa kuzonehlula. Because omnye ufa ayesihokweni omnye ufa ayezulwini. So ke uba umthanda kakuhle umntana wakho, your child should be with you where you are. And uba ngaba umthanda kakuhle umzali wakho, they should be with you. So jonga abantu abayi4. Owokuqala nguNoah. uNoah kuthiwa kwathiwa maxelela abantu uba kuzoba khona unogumbe. uNoah wabaxelela abantu, ngicela simfunde uNoah very swiftly. Uamen ke akatsho kakhulu ngabantu, but masizomcenga nabafunayo. Genesis chapter 7 verse 6 and 7. Bazali ndiyazi bakhona abazali abazama abancane bale abantwana. uPaul ba uyayizama yonke into, uyathandaza, uyafasta, uyabasa ecaweni baphuma ecaleni, ndiyayiva leyo. Awuzuba yihero ngeresults, uzoba yihero ngemizamo. uThixo he will never judge you ngokwendlela abantwana bakho abachuze ngayo, uyokujaja ngendlela obatraine ngayo. Into mayiqiniseke uba ubafundisile abantu abakho, bathi xa beguquka sebadala babuyele kwindlela kamama, babuyele kwindlela katata, babuyele kwindlela kamalume, babuyele ube uphila impilo ongayitsho emntwaneni. Ungabi sisinxila kwento kuthiwa zizinxila nenansi nezifebe, into enjalo, amadikazi, into ezinjalo, ezo zinto khona ezo zinto ezikhona. Ngamasela, ababulali. Yema niyazi bakuthenda sithi izinto ezo zinto kungenxaba akekho umuntu ofanele bayiloo nto. Akekho umntwana othi sateketiswa kuthiwe sifebe tsinzini, sube ephume ecaleni wayoba yinto ibingacingwanga. Akekho umntwana othi encanciswa kuthiwe yo nasi isigebenga sami, nasi isigebenga sami, umbulali wami. They tend to be that bad thing. Akekho umuntu okathi encanciswa nali idikazi lami, idikazi ento okudlalwa ngazo zingatshatwa zimithiswa impela, nali idikazi lami, asoze ichiwe. Because yinto is never God's plan. Ayo plan kamzali, ayo plan yakhe nomntwana. Akekho umntwana wathi xa umbuza uthi emntanami ufundela into endifundela ukudlwengula. So it's not into edaliweyo, it's a default thing that we fall into. And ngexesha lakudala ndike ndakhona kudala nangona ngamdala kakhulu. Ngexesha lakudala xa intombazane meet elalini ebengcoliswa onke amantombazane elali, kube elalini caba kwenzeke ihlazo elikhulu. Not ukumitha kodwa ibiqala ekuphelelweni bubuveji. Kuthiwe nali ihlazo, umntaka sibani bani uphelelwe bubuntombi bakhe. Uyabona ngoku yaphela leyo kugada ubuntombi, yaphela eyokuqanga. Xa intombazane mithi kuyiwe kulomfana kuthiwe umfana walapha umoshe intyatyambo. Amantombazana ngowazo ntyatyambo zizikhuni nje. Ezi zibhuqekela zona ziye emakhwenkweni.
Intyatyambo zinqabile. And thina singabazali ndizothi masingapheli mandla kuba sizoba zi-heroes ngemizamo. Noba abantwana bethu they turned out to be something we never envisaged. Ndithi ke kukhona into ezibizwa ngoba zizinxila zintoni izinto? Yeah, zizinxile izinto ezi. Ngathi kho abantu abangxamileyo apha. Ndithi khona izinto ekuthiwa zintoni? Zinxila, izifebe, abadlwenguli, ababulali, abantu abacorrupt, kungena abacorrupt ngabadla imali zogogo zenkamnkam. And aba bantu ababizwa ngamagama xa ufika ecaweni kuthiwa makuhlukwane nesono asibizwa ngegama intoni. Ube kwasibiza ngegama kuthiwa uthuka abantu. Kaloku isinxila ngomntu. Ibehavior engafanelanga umuntu. And nangoku make ndibuza pha kuni bazali. Umntana wakho xa okanye utata ekhaya xa enokuthi enxile kakhulu umthatha ivideo uyigcine. Ube sosezi birthday njengale kaMamoza. Ube somdlala ivideo yakhe pha ngokwazichameleyo. Angahalela ukuyibukela angathi ipresent leyo noba iembarrassment. Embarrassment because it's something no one should become. And at least uba emakhaya asisayihoyanga into yefamily mayovuselelwe ecaweni at least. Icawe mangabe indawo yethomoyi nokugida nokutshona ngapha nangapha abantu bonakele. Because abanye bamithiswa ngabefundisi. Abanye bamithiswa ngabashumayeli. Abanye bamithiswa ngabakhokheli, abanye bamithiswa ngo-cell leader. Kuyimbutye. Into ekakuthiwa ifamily uSathane uyayidestroya. Ingathi namhlanje singaphuma nabambalwa abathi ndizoyilwela into yefamily. Ayisaqhelekanga, it's a strange thing ukunqanda into emosha ifamily. Lento yobubudikazi. Lento yantoni? Iyayimosha ifamily. Qithi. Akho nto imbi njengokubhubha kwe-single parent. Ishiya abantwana nomalume aba useless sometimes. And akekho umuntu ocingela abantwana apha. Wonke umuntu ucingela isidima salomuntu orongo. No one thinks of the child uba xa lo mntwana esifa what will become of her or him. Siyabulisa Mama Bishop nomfana. Sithetha about family heroes. Sithetha ngevesi ephaya ku-Isaiah ekuthiwa uKing Hezekiah wayegula kwafuka uIsaiah wathini put your house in order because you are going to die. Ubulapha phambi kwami namhlanje khawuye ebantwaneni bakho noba wamphika umntwana bomlanda noba unamali mnikeze imfundiso noba unayo imali yemfundo mnika imfundiso yokuphila ukwenzela uba out of lo mntwana kuphume a family man kuphume a responsible man kuphume noba kuphuma ngagqirha but uba ungaphuma into ekwazi uba kuzalwa kanjani ma kuzalwa kanjani singazali njengezinja lapha nenje iyakhulisa ngapha nawe uyakhulisa nenje akhange iphuma apha ekhaya nawe lapha ekhaya niyafana nje uzala njengenja uzala njengantoni uzala njengantoni nehagu uzala njengehagu uzala ungendanga uzala ungazekanga ungatshatanga uzala ihlazo abafana aba fanele bafunde kuthi uba sabarongo masibaxelele uba abantu abakuthi sabarongo kodwa ningabi rongo nina. We can't become patterns, we can't become standards, we can't become standards of wrong, of bad morals. Abantwana bethu masingabi nantloni noba umntwana ngatsho uba hayi nawe wandizala ungatshatanga yithi mntanam uba ndanditshona emgodini ndithi uzutshona kuwo ungaqala uzifaka kuwo nawe ube somcela mntana yiba reasonable at least umntwana alazi ilizwi elishwe ekhaya masiye kuNoah ke sithi ke mama umfundisi umgodi Mama Bishop sothetha ngabantu abayi-3 abazi-family heroes abaqhatyela izandla ngenxa yendlela abanakala ngayo ifamily. Noah was 600 years old when the flood covered the earth. Xa kufika uNogumbe wena iminyaka emingako uNoah
600. Next. Siyashesha lapho. He went on board. She went on board the boat to escape the flood. Kuthiwa wangena emkhumbini ukuze asinde. Now ndifuna ukuva wangena kanjani. He and his wife. Nanku Noah. Unqobile wakwazi ungena nomkakhe. Wasinda nomkakhe. And his sons. Nonyana bakhe Noah naba bayasinda. And their wives. Nomolokazana uNoah waqiniseka uba nabo bayangena emkhombeni. Wena ucawa wedwa and you don't care. And ukuthi bekho abazalwane abanika amadoda abo imali yotshwala. Ngoba ndisateacher ke sihamba nesisitenge somisi lapha. Esinye isidenge somisi siyodlala ngapha eManfrey. Xa sifika pha kucaca kuba ngothina azititshala asiseli sonke. Sabe esasikolo sizosinika igesi lamabhiya. Hey, izidenge zabachakazi zithatha lamabhiya sifake ezipesini. Kuthiwa masiphathe lo tata. Indoda esela inobuyanuka mos. Okanye sela iqhelele livumba iperfume. Zi-halls. Kusho khona ixesha apho utywala bunuka njenge-halls. Sahamba naye ke lo mama sikhwele naye. Yo ndiyatsho ngosendibubhadla ke. Ndithi hey lo mama waze wayimosha ifamily yakhe. Because umama onendoda eselayo befamba uyayithandazela. And nathi madoda masiye kusoloko sizi prayer requests. Masiye kusoloko sizi prayer items. Why are we always on the lead when it comes to bad things? Ambalwa amadoda adlwengulwa zi-females. Abantu abaninzi zi-females ezidlwengulwa ngamadoda. Why kusithi esidlwengula kakhulu? Sithe siphuza kakhulu kude kuthiwe nqa xa kuphuze i-female. Kwathiwa hayibo kude kubhala naseziteksini. Kuthiwa sakhula bepheka njengonina ngokusebephuza njengoyise. Into lento uyise azoda associate nokuphuza. Into kwenzekeni kwi-families uzoyikhulisa ubakhulisa kanjani abantwana unxila? Because xa unxilile kaloku ingqondo ihalf iphungukile. That's why uzichamela kube khona istory lapha esidlala eTVini apho khona inkwenko noyise ohlele ibetha uyise usoloko kufonela lo mntwana uba makahamba ulanda uyise eBharini. Kanti thina singamadoda kutheni and amadoda akayifuni icawe endana bayicaweni azobukela ibhola xa isemancinci adlala ibhola. And no mama baba ngabazalwane bathengela lamakhwenkwe isoccer boots. Na kuyocula ecaweni kuzoba nje umntwana odlala ibhola. Are you building your family or destroying your family? Put your house in order. Try your best. Yabona umzekelo nami nje banime apha abanomntana na 19 years. Yayibubunja lobo. And I have to make up for that, make up to that. Full isingesi. Why? I have to make up for that. Funa ndisebenze extra time. Ndilungisa lenkwenkwe uba ingazali na 19. Ndilungisa abantu abambazi ba ngamanyala la. Siwakhabe siyifamily bangamanyala umuntu wonke abona uba uzobubreak i-record le standard of the family. Because you can't let your mistakes be a standard for your family. Ngeke uthi impazamo zakho kube zizo ezistandard. Kuthiwa ke he went on board with who? He, his wife, his sons and their wives. Bangapha abantu? Gogo. Nguyindoda. Ngumfazi. Onyana bayi2 nabafazi bawo bayi2. So because kudla kuthiwa wangena bangena beyi8 abakwa Noah. Now ndinomfanekiso wakho ke Mama Moses Zulwini ba nongena nibangaphi pha. Because famba uhuqa bano uhuqa umama kabano uhuqa wonke umuntu kuyongenwa abantu abakwethu. Kuyongenwa endaweni yokusinda. Amen ngapha. Amen ngapha kunyanzelanga ubutsho. Awunyanzelanga ubutsho. Fulana ama face emoto kuyachisa okanye ndimlonde on fire. On fire. Both.
qhubeka benthe verse 6 and 7 alithi kuzoba mnyama uNowa owokuqala zange angene yedwa bomama botata abakhonzayo thatha nezo sakabhusu kwabantwana benu ungabi nomntwana odlala ibhola ngecawe engumntwana womzalwane. That's carelessness in the eyes of God. Uba ungumzalo ongacawi uyophuza utywala kuthiwa nomama baphuza khona utywala babachakazi ngoku lonaka lelizwe diva uthi abachakazi sagqibela kuthiwa bathatha inyama babakade beyithatha kakhulu abachakazi kuthiwa banamabhiyabo bayancana abachakazi and xa kuzophuza utata kuphuza umama. What kind of a family will that be? Yintoni ebangela uba uthi yima ngokungekaphuzi usesoba uthi yintoni uzoyenza make sikucinge ngokungekaphuzi ngokuseyoyithenga ibhiya antu usesoba antu uyayazi uba xa sowusoba ibhiya izokwenzani ke ngokusesoba xa ebuza umuntu uba iplani yakho ngale bhiya yintoni because abantu bangoku xa bephuza abaphuzela ukufa. Otata bethu babengekho right ngokuphuza kodwa ibranti babe baphuza isiciko xa ebuye egoli kube sisiciko esiyi1 akaphuzeli phambi kwabantwana akaphuzeli phambi kwabantwana abangoku baphuzisana nabantwana akekho nqanda onyana bathengela oyise utywala kutsho kuthiwe anconye kuthiwe kwedini ufuza uyihlo kwedini ingakumbe cala amaXhosa aphuzwe emaXhoseni qithi kangaba kuyahlonitshwa pha xa inxilila kuthi unxile uthi ushushu ukwenza baqhubeke nokunxilo kangabonga kusawo uthi unjani ushushu umuntu xa inxilile ude ungumama uthenga utywala bugcwala itaxi kubu utywala bugcwala ivan kuyomoshwa amadoda khona omnye umfweni balise lapha emzimkhulu caba khona indoda ayisisityebi eyavele yeza nomgqomo lo umgqomo netep kuthiwa kumgqomo othile wakwa SAB kuthiwa amadoda ayelele phantsi kwetep imani iyogalela nje indoda imani ndithi mina ngokungekagaleli ucimba xa sowugalele wenela uzoba intoni intoni uzoba yiyo njengoba uphuza and amantombazane esophuza wona ajaja nyuka ilokhwe ndaba vele betshiselwa apha ngezantsi bashushu ngezantsi buyehlikela utywala. So ubuyayibona lento abantu abakwethu ilihlazo yabona ungaye emntwini ngofika umbulise lwaphuzayo ngokwasaphuzayo uthi molo sincila andizothi yamthuka because ayonto ufamba umuntu yiyo le uye kulo anabafana abaninzi futhi molo sifebe sakuthi yo alibizwa nobizwe logama ecaweni because izifebe zifuna ukufeba kodwa zingabizwa igama lazo. Isifebe sidalwa isifebe is end UN eligama lobufebe and ezicaweni alibizwe eligama because izifebe zakhona zinemali zakhona isekwathini lento i-bad behavior ihlonitshwayo. Put your house in order. Ubizincila ziyaphuma kwakho zingakhiwa nguwe. Amen. Ubizifebe ziyaphuma kwakho zingakhiwa nguwe. Ababulali bangakhiwa nguwe. Ezidakamiswa makathi umntwana nobubhemile azuba ayifani nomzali wami. Angade umntana akhiphite kwi-backroom ekhiphite nomuntu osebenza kwamasipala omaneza no 6 pack i2 pack la soup pack kuthiwa i-soup pack umaneza ne-soup pack udla inyama yobufebe because lo mntana uthengisa ngomzimba wakhe for 2 kg. Ingathi abazali can become consciences to their children. Amen. Noba umntwana senxila kangakanani noba senenkani kangana yiba sisazela sakhe. Iba yinto ebuyisi insanity. Athi xa jonga wena kuthi intyumbili atsho abufihla. No andithi siyakwazi ba kodwa ngabasayenza ndithi anti semdala sekwehlula. Kodwa ke nawe khawukhetha icawe yenyani noba kuyiyo le.
ndishumayela kuyo. Khawuziyeke izicawe zethu akukusindiswa uselapha emhlabeni because izacawe ziyakubheda abashumayelwa khona bayamithisa bayanxila bayajaja. Susa umntana wakho kwindawo azofika inormalizwe i-bad behavior. Susa umntana wakho apho i-broken family structure doesn't bother them. Yabona kufanele le cawe yethu le nezinyeke ezi-right. Uba kukho umntwana omithiyo funeka senze umzekelo ngaye de kuphinde kumithe omnye. Ya sithi amen ngapha ningamithi njengonontokozo kutsho thina becaweni. Unontokozo atshintshe icawe nabanye babaleke bazuba le cawe i-conscience to the society. Icawe sike sibe namabhongo ba icawe egcina ulutsha. Icawe egcina abantwana bekhunjuzwa ngemorals ezisezibizwa ngokuba it's like vulgar or you are being insensitive or you are being explicit. You are being explicit. So uthethe kakhulu ngesex ebantwaneni yukusecaweni. Hayibo kanti ke ingqondo yephi? Anti-sex yadalwa nguThixo. And Adam no Eva kude kutsho ukuthi abayenza. Ndike niyibona verse andithi? uGenesis 4 bangabaveze pha kuthiwa Adam and Eve had sex. So abazali abalifuni negama eli. Uyabona uba ngokufika eBhayibhelini ubhale sex angethuka umzali umntwana nini into loyibhale apha yeah fanele athi umntwana ndibhale igama. uThixo into angayifuniyo is-sexual immorality. Amen. Not is-sex. So fanele bekho umahluko between sex and sexual immorality. Easy. Now, it should be easy. Amen ngapha. Andizoba sanihlalisa kakhulu. Cha ndihlutshwa ilento ndifuna ukuthi nihluphe nani. Ndifuna ndonishiyana inyanga menonke apha. Nizisola ngabantwana enibanike amakoks. Babadlala ibhola ngecawa. Njengoyise. Because pha ebholeni ngolesihlanu kuyiwe campini osetyenzwa amayeza phaya. Uqhamuka sona umntwana othwasayo la. Othwasiswa kuba wafunda ecampini yebhola. Kuthiwa kuthiwa pha Adam had sex with his wife. So i-sex xa isenziwa within a family structure esingumyeni nomama wekhaya. I-order efanele sibakhumbuza abantu sibaxelele uba i-sex is not for enjoyment. I-sex ayoyakonwaba. Zininzi into zokonwaba phandle. Ijenge yabo sizokonwaba ngoba kodwa senze sex apha. Asonwabanga? Asonwabanga nangoku. Senze sex ke ngoku. Kutsho ukuthi lukhona ulunwabo without i-sex. There is life without the sex. Ungathi ube ngathi xa ungadanga wenze sex uyashota. Bade batsha abanye you sende omyeka kanjani lo yisa lo mntwana ndoba ndingaba sathathwa ngubani kaloku sendimdala kakhulu ngeni besathathe sendiyame apha kulo yise lo mntwana lo gogo ngenxa ye sex uncame ukuba i role model errong ebantwaneni. Because ngoxa ungena lo malume ulidikazi lakhe kusazi uba nichatanga upake i-double cab abangasentla. Bayazi uba abantwana nizokuba anizalani, uyazi uba nizalani. Uyazi uba nidibene ngesex nini. Ungade ulahlekelwe ngabantwana ngenxa yesex, ulahlekelwe likamva ngenxa yesex, ulahlekelwe sisidima ngenxa yesex. Ibi-sex ibitheni. Ingxaki kuthiwe i-sex into yokonwaba. Abantu bakudala zange bathi sex into yokonwaba. And abantu abonwaba ngesex bazala abantwana abazalwe abamithe kuzanywa ukonwaba. Kungabikho kalonwabe emntwaneni, kungabikho lonwabo ebazalini. Bafe ababazali. Most of all bachate, that's a worst one. Chat ushiya abantwana abahlanu ngasemva. Abantwana xa beya pha kunalatata ngangabathandi. Okanye notata uzana bakhe nomama uzana bakhe. So if family structure has become complex because of carelessness of the early age. Kaba ke ndabona abanye osisi mina bathi ngeni besatshata mina ngenxa yabantu abami.
ndiyekele kwale game yesex zokhulisa abantu abami achakhulisa abantu abakhe futhi batsho abantwana bafunde babe ngogqirha babe ngonesi achatise kube kuhle atsho athi noba sedibhatyazile eqaleni kodwa ndizoba yihero abekhulise nabantu abami ndizoba ngumzekelo ngenkani ndizozincisha ezinye izinto ebendingazifumana for the sake of my family. Then masiye kwesibini. Owesibini umuntu endimthanda nguJoshua. uJoshua kwincwadi kaJoshua 24 verse 15 uJoshua yena into ayenzayo ifamily yakhe wayohlula kwezinye families wathi if you refuse to serve the Lord then choose today uxelela abanye aba whom you will serve. Would you prefer the gods of your ancestors? I mean, your ancestors served beyond the Euphrates? Or will it be the gods of the Amorites in whose land you now live? But as for me and my family, we will serve the Lord. So, leni hero yati okay le yami family ndizoyikhupha kwezinye family zamaSirayeli uba kuyabonakala bafuna ukukhonza Thixo. Ndingakhupha na kwi-extended family kutsho ukuthi xa ufuna uba i-family hero musu ufuna ukwenza zonke into ezenziwa i-extended family. Abantwana bakho mabakhule ngomthetho walapha endlini and abantwana bakho ungabavakashisi kwamalume oncilayo because uzoba normal lento yokuncila uzoda xa uyazi xa uyindoda engaseliyo umntana wakho esolovakashela kwamalume ophuzayo umntana uzothi nqa uba wena utheni umathe kangaka. Because umalume xa ephuzile uyonwabisa. Ngene babona umalume xa ephuzile ubateketisa abantwana abancamise nasezinweleni. Abantwana bevuthando kumalume xa encilile wena bafike ustrict. Uphalonda bakho bacomparisha lo mzi wakho right nalo mzi olusi. Bathe bathi ukuba lapha ekhaya my mother is not cool. Because you exposed your child to abazali abakhelesi. Abantwana ngokuzoba iChristmas ungabayeka abantwana abagcwala lapha phandle xa kubuzwa uphi umntwana uvakashile iphi imoto isegarage imoto ine tracker ine insurance ikwi lock up garage umntwana akekho abazali bangoku they would rather care for their cars than their children. Imoto sinakekela ngendlela zonke sifake ne cameras CCTV cameras all around ukwenza basimane siyijonga kwi-screen uba isekhona na ayike biwa and bayalila abantu xa imoto yebiwe kodwa umntwana xa ehambile elahleke esandleni somzali they don't care as much. Namhlanje ake sibuyise isidima sefamily ake sibuyise noba sizoba i-drop in the ocean kodwa uwedwa okay ndihlala eligama lobufebe ke ndike niveze lapha eBhayibhelini so that noba niyahleba nibe nendawo eningqubeka kuyo yangabomi nje because lamagama akasabizwa izicaweni zivesi ezingafundwayo kaba nizokubuza ubecaweni yakho yakafundwa la levesi u1 Corinthians chapter 6 verse 9 ube soyobuza kumfundisi wakho uba tata uyiyekelani levesi sizade zazingaka izifebe apha ecaweni kusho bani wena nobusiso ke isifebe uthi wena tata umfundisi wayekelana levesi sithe sibe bangaka apha ecaweni kusho bani wena kuba kaloku wena usisifebe ndithi yazoveni feinte uba nincamile yazoveni feinte akulunganga uba nestress ingakumbuzo uba nenhloni umfundisi akaphikiswa ndifuna isixhosa uba nestress xa kusecaweni ecaweni kuthiwa uthanameni utsho ngenkani uba akekho hayi anazi na ukuba abakhohlakeleyo abayikuxhamla ubuncwana akasiyeke isixhosa esitsha ndifuna isixhosa esidala ndifuna esidala anazi na ukuba abangemalungisa uyabona pha uyageneralize uthi abangemalungisa siyithanda xa ishunyelwa ngolwahlobo ke eligama lithi sinners asifuni ube specific. Uyabona xa uthi sinners uyafana nomuntu othi izifo kodwa xa sekuthiwa ngokufanele uthi TB into nenye izifo cancer
sobiza zona ke ngoku so uyiqala ngokuthi abangemalungisa uyayigeneralize uthi abaye kulidla ilifu bukumani wathi musana ukulahlekiswa abenza umbulo uzibiza ngegama ke ngezinto ezingobulungisa abadla umbulo nabakhonzi bezithixo nabakrexezi andithi xa kuthela ngomuntu okrexezayo andide nishukumiseke kakhulu because anifuna amadoda anekrexeza nabakrexezi nezi now xa engathi ke ngokumuntu lo mfundisi ubiza amagama angabizwa ecaweni uzoba right urongo because igama eliseBhayibhelini lala ecaweni then ubumfundisi wakho uyawaphepha lamavesi is either unihlonipha kakhulu ngokuniyani lahleka because inqabi liba ngave kube khona isifebe apha endlini ngoku utheba ingenzeka ukuthi ba khona esinye inqabi lindawo ngenasifebe nasemsebenzini wakho uba niyi10 ngene ngasifumani noba sinye so kufuneka ngoku uhamba uJoja xa ungumfundisi ujonga bakho sifebe na apha ecaweni ba usixelele isifebe uba asinobudlilifu bukumkani bamazulu awuzothi usibone kaloku xhomeka isazela kaloku umshumayeli xa eshumayela ushumayela abantu baziphendukele bona bexelelwa nguThixo and kuba ngcono futhi xa ungabazi utsho nje uba sihambe sijonga nje uba akho sifebe sikhona na isifebe siso esenza self introspection you know you look into yourself and then you repent when you find ube sosithi ndafunyana izwi lahlaba inhliziyo yami landibonisa ukuduka ndaze ndathini ndazivuma izono zami ndangancami ungabongcama unqandwa because ngokumzekelo kwaba bakunxilisayo nami mna ndikunqandayo ngomphi umuntu okuthandayo ngulukunqandayo kodwa ngomphi ongamthandiyo ngulukunqandayo because uyayithanda le brand ekuchisa isibindi ngenxaba uyalithanda licuba likumosha lungs emva kokuzoza ecaweni sothwelwe uziswa kulomfundisi so helpless isibindi siphelile izinso ziphelile zichila izinso nonesi bayaphuza nogqirha bayachaya bayakwazi ogqirha babadiagnose umuntu one lung cancer bakwazi bangenza bayenziwe licuba aphume abheme lona ngokwagqiba umcimeza amehlo. Why can't we use our minds? Why can't we come back to our senses and just say this is not for us? Ndake ndathi komnye umuntu ndicimba ndishumayela serious ndithi kuye utywala ingakumbi ibrand ayiphuzwa nayinja wathi omnye untile nto bayinamali ndithi ke mna makayithengele nami ndikakunika imali uyothengela inja ibrand ubone bizoyiphuza ayiswelanga mali inja cha iyabona ba it's not to be consumed and urhulumente uthe wathi izinto mazibhalwe ukuba azizuselwa ngabantu abangayiqondi into abayenzayo. Urhulumente uthi into ezininzi mazenziwe xa over 18 so that ube intentional about your self destruction. Uthi nje urhulumente aba bancinane abakayazi into abayenzayo bafuna umuntu ozokwenza a conscious decision that I am destroying my lungs ngoku ngecuba udula ukhuphe ngempumulo phambi kwabantwana. Umzekelo wesithathu sithe uqala ngubani? uNoah wangena nabe emkhombeni. Owesibini uJoshua wabasusa kubantu abangakhonza iThixo. Uba umalume oliyedeni ucela abatshana aqala kholo kuqala. Maqala thina umalume. Niyazi abantwana bethu abaninzi ukulala namakhwenkwe baqala be-influencers i-cousins phaya ngeChristmas. Ixesha leChristmas lixesha apha abazali bawuyekayo umsebenzi wabo ukugada abantwana. Abazali bayagroova abantwana beze elwandle apha. Bahamba ngeteksi akekho umzali. Abantwana bavele ngamafestile. Umzali naye uyokonwaba somewhere and no one cares about the family. Emva koko uzawulila uliliswa ngabantwana. Lo mntana uzokhula abe ilento adlwengulwe kwawena. Uzawukhula abethe kwawena. Abantwana badla drugs baxabeloni nababapheke. Ngenxa ugotywa umthi fanele ugoba usemncinana unogoba umthi osumde
Why can't we fight for our families? Ndiya kwinazi umzekelo ogqibela. Umhlekazi. uLot. uLot into esiyaziyo ngaye babini jongele fast. Kwathiwa oLot iGomora neSodom zimcaphukisile uThixo uzawuzitshabalalisa. uLot kwathiwa makaphume nefamily yakhe ngokhawuleza. Into endimthanda ngayo uLot kukuba xa umfazi wakhe ebuya umva zangabuya umva naye wamyeka. Wathi mfazi wam antibe kuthiwa bangabheke emva. UmkaLot wajika wabheke emva wajika wasisimo setyuwa. So ithi intetho yami ke ngoku uNoah uLot into endimthanda ngayo zanga compromise ngenxa yothando. Athi yusithandwa sami yusithandwa sami. Umzekelo ngoxa umithiswe inkwenkwe ethile sithi thina sindiso ivele ukuthanda kakhulu ngosongathi uzosindiswa ikuncamisa izidlele nomntana. Uxa wayibo amakhwenkwe ngoku asmart akasabaphiki abashiye avela athi uzomkhulisa uphalo bakwena nje bese ikumithisile ungumedem ngoku ungumedem ayikuzeki iyaphinda qa iyaphinda and ayibashi abantwana bade babe yi7 abantwana akakuthathi and awufuni kuza kuThixo ngenxa yokuba unamathele kulomuntu uthi ubanjwela uthando uthi ndizomshiya kanjani. Abanye bade mamcenge bathi mbhema ke siye ecaweni okoba akubona uNtata umfundisi usosundithathe because andikwazi kwehlukana nawe kodwa sithi uLot wathi shiyeka mfazi ubuya andibheke emva kuthiwa masingabheke emva waya phambili. Ndithi ubi family yakhe yakulibazisa ungade ulahlekelwe bubuhlobo bakho noThixo because of anyone you think you love. Siyevana? Ake sehlukana lamadoda sicinga basiyawathanda. Ake sehlukane nabasisi xa besithi masikhethe phakathi kwaThixo nabo. Siyabulisa abantu abangenayo. Nifika sesiya ngasekugqibeleni besithetha about family heroes. Abantu abazonconywa kuthiwe bakhulise ifamilies kakuhle. Abazonconywa kuthiwe bakhulise abantwana. Amadoda azekayo, amadoda achatayo angahambe emithiso kwezintsha. Niyabona ngobusuku bami ndiyonyanya. Uzothi omnye umuntu who are you? Uba ude onyanye. Kungenxa ndithethe endaweni kaThixo lwakudalileyo. Xa sendihleli phansi andinokonyanya ngalendlela ndonyanya ngayo ngokundime endaweni kaThixo. Bade bathi umuntu wathi wadelela umfana. Andingomfana oqala. Andingomfana. Ngumfundisi. Lo onga ifamilies nga glorify uThixo. Onga ifamilies abantu abaninzi ngoku bahoye ulonwabo kunefamily. Lihlala ke nihlale ekhaya ngeChristmas nike niye kudlala ngobomi uhlale nabantu abakho ekhaya ungabe nabantu abanxiba impahla ezintsha abagcwele ezilanazi engahamba abantu abasezilalini ndikwasezilalini le flex ya behlahlaza abantu abasezilalini ufika benempahla ezinhle ezintsha benxibe bahamba namakhwenkwe behagana namakhwenkwe abazali abekho. Utata walapha ekhaya ebefamba unceda umama walapha ekhaya kohlwayo abantwana sebenamandla akanamandla nguye othwelweyo umane eyolandwa ngabantwana ngewheelbarrow. Singayikhalimeli into embi bantu abakwethu. Kuthiwa ke umkaLot wajonga ngasemva wasuka wajika waba insika yetyuwa ndifuna landa wethu uLot waphuma nabantu. Then ke sithe singene kwi-birthday. Happy birthday. Happy happy happy. But ngeke sibe happy xa kusagcwele izifebe. Uyazi abanye kwa i-birthday le ukuze bonwabe kufuneka benotywala ukwenza baphume bengenangqondo kule birthday. Nabazalwane futhi bavele basile ngoba ngabazalwane. Umzala athenga utywala athenga ibhiya ngale mali kaThixo. Kunxilwe kwipati yomzalwane kuba ucenge ifamily.
Ndithi mina ifamily yakho ifukamele. Noba ifamily ngakulahla yonke usale noThixo. Baze abantwana bakho bakuncome. Uyazi ifamily nefamily ikhona ifamily yaziwayo uPaul ba isuke noThixo ezantsi bengento. Kodwa nibona hayibo kuphuma utishalanyana pha hayibo kwaphuma onesi hayibo wamhlumzi. UPaul umzuba omkhulu obunonesi noprincipal uyehla. Udestroy ubutywala nentsangu nobufebe. And akekho umuntu onqanda obubufebe ubu. Uya depreciate. Unge angazila. Ndifuna ukuthiwa waphuma nabani. Iyo lene mamelani ke bazalwane. Unge angazilazila suke zambamba ngesandla zamkhuphela phandle izithunywa ngaphandle kwedolophu kunye nomkakhe nentombi zakhe kaloku ndikhoyo wamenzela inceba uLote waphuma nomkakhe waphuma nentombi zakhe baphuma bebambene besinda wawa umfazi endleleni yasheka indoda iqhubeka nabantwana kuyenzeka efamily nithi benikhonza kakuhle vela ayeke utata benikhonza kakuhle vela ayeke umama angasafuna ukuayinela impahla zokuyecaweni Ndicela uye ngazo nabazishwabene. Kodwa ake sibe imizekelo kwifamily zethu. Noba ubuke wa wrong kha kube right man. Anti ndivile namba ndanga wrong ndanomntana na 19. Ndisenza ustandard 10. That was nonsense. And ndiyonyanya noba yenziwa ngubani. Andinaqembu lezifebe mna. Andinalo iqembu labantu abazalele ekhaya bade bayithethelele into engamanyala. Khona abantu abayigroup ye bad morals bade bayilwele lento. Bathi uyivile into ibithela kulacawe sive senyeliswe thina bayiteam ye distraction. Go Undertaker no Kane, brothers of destruction. Ndifuna sithandaze namhlanje. Sithi uThixo makabe nenceba kuthi. Noba sibazele kanjani abantwana sithi hey Thixo sinike ubulumko ngoku. And sithi Thixo khawungenelele. Lento uThixo wayenza kwaLote angayenza kwakho. Lanto uThixo wayenza kwaNoah angayenza kwakho. Kodwa ifuna utsho njengoJoshua uthi as for me and my family we will serve God. Sizichisi sokhabhothi zabantwana. Ngaphandle kodlala umane omnika xa uyodlala ibhola esikolweni ungabe nomntwana odlala ibhola lapha. Ibhola kusathana umbi. Usidestroyela amadoda akekho ecaweni. Amadoda asebholeni asestadium. Amadoda exesha lokudlala. Endana oba sikhulisa abantwana. Kuncediswane kumane kubuzwa tata kaSibani uyambona noSibani uyonakala. Tata kaSibani uyambona noSibani uya endehlula ngamandla. Ube yi-authority kaThixo in your family. Uyolanda abantwana abaphikayo. Uphinde uguqule nabantwana wethu wathi wena umithizwe ngomnyaka umithizwe ngolungena mali. Anti lo muntu ngenamali wamvuma ngabomu. Ngoku sothatha umntwana umsakulo onemali andabuzo uyilungisa kanjani. Dibana umfundisi kodwa niyilungise lento because umntwana uyibhaqe somdala. Uyoba lixoka ngasoze walilibala umntwana. And umntana wakho naphi apho afika ukushunyalwa ngamaxoko uyothi tha wena. God to come clean always helps. It's never too late to repent. It's never too late to change your mind. Uthunyana olahleko wayesezodla nehako. Kodwa he changed his mind wabuyela ekhaya wamamkela uyise. uThixo angasamkela noba sesingcole kangakanani. uThixo anganenceba ukuthi noba sesilahlekise abantu abangakanani. Awuye kulwela isono, khawuye kulwela utywala. Awuye kulwela ubufebe. Abantu biza ubufebe kwehla into elapha emqolo. Bane chills. Sulela ntoni? Khawuthi ubufebe. Ubuyafuna andicenganga bazotshwa abantu. Khawuthi ubufebe. Phansi ngobufebe nobusiso. Khawuthi phansi ngobufebe. Phansi ngokunxila. Phansi ngokumithisa.
kwezinja ngathi zizinja mithi sungatshatanga lapho ngathi uyinja uphushwa sistimulus instinct izilwanyana zilala ngenxa instinct abantu balala ngenxa decision yokuba bechatile cela ke noba zange wanqanda khawunqandeke namhlanje kungenza uzomitha kusasa ukwe uThixo uyabona ubungabe sammitha lo mntwana lo abantu abaninzi bathi hayi noko ungamithi usemncinci ungamithi ungazukwazi kodla umntwana akamithwa ngumuntu ozokwazi ukumondla umithwa ngumuntu otshatileyo abantwana ngomahakhu akudliwa abantwana bafuna ukudla qha abantwana bafuna i-stable family cela siphakame family heroes khawukuchintshela abantu abakho naba umfuna uThixo khawukumfunele uba kunika ubulumko bokukhulisa ifamily before you die sisela ke malo kancane and abantu abalapha ecaweni uba una life cover mbothatha life cover ungabe ulibhekile lapha mbothatha life cover ubusi iage savu abantu abakho xa usifa ucaca uba ku face lumko noba 100,000 noba 1 million xa usifa abantu abakho bawuclaima baqhubeke nemfundo uba ulibhekile ngo awunayo masingcwabane ulihlazo xa kufe wena ngathi kufe inja kudityaniswa 50 rand yifamily ingathi kufe umuntu ebenganangqondo ndithi ke put your house in order ungabi noma singcwabane bodwa yiba ne life cover mfondini uba abantu abakho baphilisa nge10,000 at least kube into ezobafumanisa noba i10,000 ngenyanga then abantu abakho bazotsho bathi wow my mother is a family hero don't fail your family ungafaili when it comes to your family noba unesikhundla ecaweni ucula kakhulu ushumayela kakhulu what about your family ngena Noah lesizukulwana sakho nathi singamadoda ake sizincisha izinto ngokwenxa abantwana bethu sizincisha izinto ngenxa abazali bethu sizincisha izinto ngenxa kaThixo wethu sizincisha izinto ngenxa yethu uzothandaza ke uzothandaza namhlanje kuba nonke nani lapho nihlabekileyo nichinje ninani lapha ningxamileyo nenze lento niyanziyo nxa ningxamile dibana namba ecaleni sibonayo ngoku zokubizela abantu bama kula amakamera batsala izinto zabo sikulungisa because khona abantu ekungcono befile naxa bephila because ba destructive they are a curse to their families yazi khona abantu ekuthiwa ubaba ngafa ngangcono apha ekhaya anti niyadla into isho bakhona abantwana nani nimane isho xa kufe omnye nithi yini ungafe noba ngusibani bani ingathi ungangabi nguwe lo ingathi ungangabi nguwe lo i-black sheep of your family ingathi ungangabi nguwe lo uthi noba uthethile ingamanyeli into yakho ukuthi uthi nomnye uyabo xa sokusho kanjalo ngokugqiba ukuthetha uzimisele hayi ke mna malume ndicebisa ukuthi uthi nomnye kuba kuyazi uba usisinxele singenangqondo and imnandi bazalwane andinazi kwanina zange akekho umuntu engathi ndiyamgcwalisela andinanhliziyo yakuthuka umuntu andinanhliziyo yakuphoxa umuntu ndinenhliziyo ethi ake sibuyele kuThixo wethu ake sibuyele kwindle sibone bakuzuba ngcono ingaqala ngawe wedwa ingaqala ngefamily yakho kulelali yakho ingaqala kufundwe kuwe noba ubuke wonakala nambe ke ndonakala nje basenshumayela nje kodwa Thixo sewundinceda ndiye ndatsho la ndizobanceda nabanye izinto ebeninamabhongo ngazo ndilahlekile mandiyitsho uba akho nto ungabhongoza ngayo pha ungabisaya noba uyakhubeka noba akhubeki kodwa siyamnqanda umuntu xa ingena emlilweni ningene nimbona umntwana indlela alila ngayo xa umnqanda kuba ngasothi hata avela kuzonde cela sivala amehlo nithandaza ubufuna nithandaza nawe uthi xa kunika ubulumko bokukhulisa ifamily yakho okanye ufuna uguquka ube ngumzalwane
uThixo akunika amandla okutshintsha isimilo esi utshintshe necawe ubumfundisi wakhe azinqanda izifebe nezinxila phume kulocawe le kuveka unxile kwayena adla umthendeleko atadidizela utata phuma kulonto umfundisi lonto le noba uzanga apho. Try to find a church engakwakhela abantwana, a church engakunqanda nawe, because nathi siphume ecaleni noba sesilumkanga kanani. Ndiyathandaza ngaphambi sadla ufuna uthandaza nawe Thixo wethu namandla siza kuwe kule family kule birthday kaMama uMomoti. Uyasikhumbuza ngobulumko bokugcina healthy families. Singahambe siqhwatyela izandla ezirhoxweni sizi heroes, singaqhwatyela izandla ecaweni sibe zi heroes kanti imindeni yethu iyonakala. Abantwana bethu bayakhala, abantwana bethu basweloyise, abantwana bethu baswele role models, because we've become that which we don't want to be, that which we don't want to see in our families. Cela ufake inhliziyo Thixo wethu namandla ezonda yonke imikhuba emibi. Sicela ubuyise immoral fiber where the family structure is honored. Into yoba kube khona otata, kube khona umama, kube khona abantwana, kube khona abazukulu abalegitimate. Kodwa sithi noba sesonakele still you can still give us wisdom. Apho sesimoshe khona, we want to repent, we want to change. Sifuna ukutshintsha. Sikhulisa abantwana ngendlela esingakhange sibe yiyo. Indlela efunwa nguwe, sifane noNoah, sifane noLot, sifane noJoshua. In Jesus' name, amen.